See nädal algab siis järjekordne teine arvo vanamuusika festival Ceciliana, mis toimub meie Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia raames, võib öelda. Siin on meistrikursused ja kontsertid, kuhu on siis seotud nii õppejõud, üliõpilased kui ka külalised. Ja alustakski võib-olla sellest, millised kontsertid meil on ja kes seal esinevad. Esimene kontsert on 14. veebruaril ja seal esineb David Schemer Jerusalema konservatooriumist. Ja tema kavas on siis Johann Sebastian Bach ja ainult Bach. Ja väga sobilik sellele aastale, mis on siis pühendatud Bachi sünniaasta päevale, kus möödub siis 330 aastat. Ta annab ka mõned meistrikursused. Nii et huvilised saavad tema juhendust. Siis esinevad meil Läti Muusikakadeemia üliõpilased. Nende kontsert on siis 13. veebruar ja nemad esitavad seal kirjukava, kus on ka Bachi ja Ramoodi ja mitmeid teisi toredaid heliloojaid. Ja 12. unustasin ütlemata, tuleb kontsert, kus esinevad meil Kopenhaageni kuningliku muusikaakadeemia õppejõud Valet Paröd Blockflöödil ja Aurelius Volinski barokk viiulil ja siis mina musitseerin nendega koos. Ja meil on kavas ka nii Bachi kui Carl Philipp Emanuel Bachi ja Leclerc. Neljas kontsert on huvitav projekt, kus on kaasatud meie üliõpilased, aga ka külalisõppejõude ja ka Läti üliõpilasi. Nii et seal võib-olla võiks nimetada teostest Vivaldi kantaat Cessate oma Cessate, kus soleerib Cabochan ja keelpiirides on siis selline segakoosseis. Ja Montecleri kantaat Paan ja Syrinks solistina on Helis Naelis. Ja tuleb selline tore kirjukava. Ja viimane festivali kontsert on siis 15. veebruaril. Ja esinevad Julia Keeva Hess, Klavesinil ja Meelis Ortse barokkviiulil. Ka selle pealkirja on neli korda Bach või neli Bachi. Seal on siis kasatud nii Bach, isa Bach, pojad mõningad ja kas seal oli ka onu või seal on sellised ka mõned mitte nii tuntud Bachid. Igatahes neli neid on selles kavas. Ja muidugi siis kogu selle festivaliga kaasnevad meistrikursused, nagu ma juba mainisin. Nii et nii palju kui on huvilisi, nii palju ka nad saavad osa sellest võimalusest, et kokemusi jagavad oma ala spetsialistid. Meie festival Ceciliana toimub 11.–15. veebruarini ja kontserdikohtadeks on mitmed saalid. Esimesed kaks kontserti on Suurgildi hoones Pikal tänaval, siis on üks kontsert Adamson-Eriku muuseumis, reedene kontsert, mis on meie Orelisaalis akadeemias ning viimane taas Adamson-Eriku muuseumis. Ja lähem info selle kohta on Muusikakadeemia koduleheküljel, kus siis võib lugeda nii kellaaegu, esinejate nimesid, programme ja kõike muud sellist asjasse puutuvat.